ohapejoko ha upéicharõ reha'arõta rembohovái hag̃ua. Oĩ kuatiaita apytépe kuatia mbyaru oñembotýva ha ko'ág̃a aguenohẽta ichugui umi ñembohovairã oñemoñe'ẽ hag̃ua peteĩteĩ. Kuñataĩ tekojojahára, araka'e oñemog̃uahẽ pe kuatia mbyaru? Ko ára, ko árape oñemog̃uahẽ 7:30 aravóramo. Iporã upéicha. Ñahendúta karai Oscar Barreto-pe ha kuñakarai Alma Rey-pe. Che karai tekojojahára amoneĩ omba'ejeruréva chéve pytyvõhára Marcelo. Upéva namoambuemo'ãi ko'ápe. Aipota oñeme'ẽ chéve che rajy oñangareko hag̃ua hese, isýndi oikórõ osẽ vaíta katuete. Ja'e porãsérõ karai che rajy oiko ko'ág̃a iñakãre, ndohovéi mbo'ehaópe avei tupaópe. Oiko umi hapichakuéra mba'apose'ỹ rapykuéri ára puku jave, ko'ág̃a ndaje omoĩkáma avei ta'anga ipirére ha avei opita memete. Ha'éngo oguerekoramo 15 ary ha ndaikatúi oiko péicha.